Who say power no dey? My people, wonder shall never end. The worst has happened again o. No be small something, my people. As I dey talk to una now, another one don happen for Prophet Jeremiah Omoto Fufeyin Church. No be small something. Who say power no dey? Power dey, my people. No dey argue again. No dey talk say power no dey. Nothing like Papa God. Make una no dey talk am, make una stop am. Make una come see the wonders wey Senior Prophet Jeremiah Omoto Fufeyin do as e take deliver this man so, when e come to Nkita. Hey, my people, if una see the face wey this guy take appear, the time wey Senior Prophet Jeremiah take dey heal am, my people, una go fear fear. Who say there is no power? Power dey, power dey. Make e no come be say I too talk. Make una just watch the full video where Senior Prophet Jeremiah Omoto Fufeyin for dey deliver this man so. There is power in the name of Jesus to break every chain, break every chain, break every chain. Woo! To break every chain, break every chain, break every